Anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa, ayŏng adơi, met wa khŏm tŭ ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ mơi hmâo sa video hăng tơlơi yit lê. Yua anŭn ră anai lu mơnuih ană ƀuôn sang Dega ta ră ruai anŭn lĕ, ñu iâu hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo. Hiư̆m pă hơdră kơ tơlơi tŭ yua kơ ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn lĕ đa lĕ ƀing ñu anŭn nao mŭt tự do tôn giáo hội nghị thượng đỉnh lĕ ƀu djơ̆ ta ôh, nao kơ Yuan kơ. Samơ̆ abih bang hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn ƀu djơ̆ arăng tơm sa Yuan ôh. Brơi ta thâo anŭn met wa. Yua anŭn tơpul mă bruă hăng tơlơi đaŏ ñu khŏm mŭt kơ pul anai. Ñu khŏm nao yơh, hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anai. Ñu nao pơdah ƀô̆ ƀơi anŭn kah arăng thâo. Laih dơ̆ng hơget ñu kiăng thành lập. Ƀơi anih anai lĕ ñu yap ƀăng tròn. Tơlơi anih tơlơi črông sai. Anŭn yơh ƀơi anih anai lĕ ih kiăng thành lập. Ñu iâu tơ hội nghị tự do tôn giáo anŭn lĕ ñu iâu hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn lĕ. Ñu iâu toàn cầu anŭn lĕ. Ih nao ƀơi anŭn kah. Tơdah ih kiăng ngă bruă anet prŏng, ƀôdah bruă ih thành lập nhóm, ƀôdah sang jơnum prŏng, ƀôdah sa boh lŏn čar, anŭn ih khŏm hmâo tơm tổng lãnh hội. Ih tơbiă ƀơi ƀơi anai, ih dưi mŭt nao kơ kra hơdră tơlơi tổng lãnh hội anai. Yuan ñu nao bruă Yuan ñu. Khmer ñu nao bruă Khmer ñu, Cham ñu nao bruă Cham ñu mơ̆n. Dega ta nao bruă Dega ta mơ̆n. Ta mơ̆n lŭk pŏk ta ñu. Samơ̆ ană ƀuôn sang ta lu mơnuih ta ƀu thâo ôh, nao Yuan. Yuan djă brơi kơ ta. Ta ƀu nao ôh, kual ta pô. Anŭn arăng ƀuh, arăng ƀuh anai Yuan, arăng ƀuh hmâo tơlơi prăk ngăn tơlơi arăng tuh. Ñu iâu anŭn quỹ thế giới anai. Quỹ ñu iâu kơ tơlơi iâu abih bang kơ tơlơi hơdră mơ̆ng tơlơi jơnum tổng lãnh hội anai. Ñu tổng lãnh hội ñu lĕ kâo tổng lãnh hội ta pô, tơdah ta mơnuih Tây Nguyên Dega ta pô, ta hmâo kơpul, ta kiăng thành lập ta pô, ta nhóm ta pô mơ̆n. Mơ̆ lĕ ñu 20 boh sang jơnum. Tơ pơ Mi, tơ Việt Nam tơm. Anŭn tổng lãnh hội ta pô ta brơi tơlơi rơngai tổng lãnh hội anŭn lĕ. Ta dưi thành lập kơ ñu yap, tổng lãnh hội ta dưi xuất bản hră ƀar ta, ta nao mŭt hăng tơpul ƀuôn hơkŭm tơ. Anŭn tơpul ƀuôn hơkŭm anai yơh xuất bản brơi kơ hră ta tơ ñu. Anih địa điểm ta, tơm čô mục sư đại diện. Lĕ sang jơnum ta čơ ƀơi. Số mô ta. Tơlơi hră ƀar pơhiăp Ơi Adai anŭn. Lĕ bia ñu ta čih, ƀơi bia ñu anŭn xuất bản tơ tơlơi sang jơnum ană čư̆ pơtô anŭn. Ñu hmâo xuất bản ƀơi anŭn. Tơbiă mơ̆ng anŭn yơh, dưi hmâo hră kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Anŭn. Yua anŭn ta hơnai lĕ ană ƀuôn sang ta rơbat tơ kơ ƀuh anŭn. Ñu ka ƀu thâo krăn ôh, đa lĕ čruh jơlan, đa hil pô dih, hil pô anai, ƀu ka ƀuh pơ. Yua anŭn brơi păng brơi ta pơñen, bruă kơđi čar, bruă kơđi čar, bruă tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ. Anăm mĭn lĕ bruă kơđi čar ñu djơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆. Tơlơi đaŏ anai ñu nao ĕp tơpul. Ñu kiăng hmâo phŭn akha kơ tơlơi ñu ia, tơpul hnoh ia. Hnoh ia ƀu thâo pơpă ñu rô lĕ. Ta khŏm hmâo mơnuih thâo bruă, hnoh ia ñu nao lŏn ngŏ anai. Hnoh ia ñu nao lŏn kơtưn anai, hnoh anai ñu nao lŏn plông, hnoh anai ñu nao lŏn yŭ. Anŭn tơlơi phiăn, tơlơi hơdră ñu iâu tổng lãnh hội anai. Anŭn ñu iâu, ñu čih tơlơi Yuan, ñu čih anŭn hội nghị thượng đỉnh về tự do tôn giáo anai. Ta lŭk tap anŭn arăng tăp thế giới chấp nhận arăng thâo. Nao mơ̆ng anŭn mơ̆ng anŭn ñu čuka. Tự do, ih ƀu hmâo tự do tui ta lŏn čar Dega ta pô anai, anai anŭn ƀu hmâo tự do tôn giáo. Arăng tơngă sa tơ čăm piêng anai dih. Lŏm ta tơlơi dleh dlan. Anŭn ta lĕ pơdah ƀơi anŭn arăng ƀuh mơ̆n. Mơ̆ng thế giới anŭn mơ̆ arăng vạch trần kơ tơlơi Việt Nam Đảng Cộng sản Việt Nam vi phạm bộ luật tôn giáo nhân quyền ở Tây Nguyên. Pô Yuan ñu pơdah, Yuan ñu pơdah kơ miền Bắc ñu dih. Kơ tơlơi đaŏ mơ̆n, đaŏ Hồi anai, đaŏ Phật giáo Hòa Hảo anai, đaŏ ñu Cao Đài anai, ƀing Yuan ñu anŭn. Kơ ƀing mơnuih Hmông kơ, Hmông lĕ ñu anŭn pơdah kơ bruă kơ ñu, tơlơi đaŏ ñu mơ̆n. Kual ñu mơ̆n. Tơ anŭn kah ñu djơ̆ hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih lăng met wa ah, ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdră anai. But they will, what you should do is should speak to whoever is the chairman, chairperson of the committee, the Foreign Relations Committee. And I, on my side, I will try to help push with Marco Rubio. He's part of that, he's in my center, and he is in that Foreign Relations Committee. So those are the persons they will wait to see whether how the rest, they will give their commitment. Kơ ta pô pơ anai mơ̆n ñu nao. Hăng tơlơi geh gal, ăt ta pô jao mơ̆n. Ariane, you too. Oh. So that is for our live stream, so that's how we're using that one. Just Tim Carruthers with International Christian Concern, and just, yeah, thanks for your information. I know we work with the Chin Association of Maryland, and they're very good. They're hustlers, and we love the work they do for advocacy. We've been in conversations with them about the Burma Act on the bipartisan nature of it. I know it's been explained to us that the House side, even though it was kind of pushed, or, sorry, the Republican side, the bill was pushed without Republicans fully signing off on it, and I guess there is possibly some political tensions there. However, the House bill did come through bipartisan, and I know it's been referred to the Senate Foreign Relations Committee, and so we expect H.R. 5497 to be the one that is amended going forward. And we've heard rumors that it could be in the next couple of weeks that they do the markup because it was hinging on the National Defense Authorization Act. There was a briefing that was articulated that had to go, and people were saying that Republicans were waiting to get the full story because they felt the bill might have been rushed. And so now that that took place, I believe it was May 27th, that they do expect maybe Yua anŭn ayŏng adơi met wa, plơi pla, ta ƀuh kơ abih bang bruă hơdră, arăng tơlơi yet lĕ, tơlơi črông sai bruă, tơlơi hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anai, yua khĭt arăng nao pơ bruă ƀơi anŭn lĕ. Yua dah abih bang arăng khĭt arăng nao, arăng khŏm hmâo črăn jơlan hơdră. Pơ ană ƀôn sang ta ƀu thâo hội nghị thượng đỉnh là gì, ƀu thâo. Ôh, ta thâo tự do tôn giáo đôč nao yơh ta. Ôh, ta nao anŭn dah hội tự do tôn giáo ƀơi anŭn kiăng yơh ta. Arăng nao ƀơi hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo bàn tròn anŭn lĕ arăng tơña thảo luận kơ bruă lŏn čar soh tơlơi đaŏ tơ Việt Nam. Anŭn arăng đặt câu hỏi hiư̆m pă ih kiăng tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn ta tŭ khĭt ta prăp met mơ̆ng pran jua mơ̆ng kơpul ta, mơ̆ng anŭn ta lĕ. Ră anai lĕ mơi jơnum mơi lĕ hội mơi mơdê, mơi ƀu hmâo hội hrăm kơpul Yuan ôh. Mơi kiăng thành lập mơi hội thánh Tin Lành kơ mơi pô, laih dơ̆ng mơi kŭt kiăng hmâo tổng lãnh hội. Hră xuất bản kơ mơi pô, laih dơ̆ng mơi dŏ pơ Mi anai, ƀôdah ƀơi lŏn čar Việt Nam, hmâo laih phŭn sang jơnum mơi, mơ̆ tơl sang jơnum ană čư̆ hĕ, ƀôdah sang jơnum pơ Việt Nam Đêga dah hă, sang jơnum ta hmâo tổng hội ta riêng. Yua anŭn Yuan hă anai ñu pơwăl abih, ñu ƀu brơi ta mŭt riêng kual hơjăn, ñu kiăng ta nao ring, ring, ring hă ñu sĭ. Yua anŭn ñu ƀu dŏ hĭ kơ tơlơi tổng lãnh hội. Anŭn kâo ƀuh mơ̆ng hrơi tơm brơi tơm anai kâo ƀuh kơ lĕ čring črang ană ƀôn sang Đêga ta tơmă bruă. Mơ̆ tơlơi anai ƀu djơ̆ mơi ƀuah, ƀu djơ̆ mơi mưč, ƀu djơ̆ mơi kiăng hrŏm tưh ayŏng adơi met wa khŏm tuan brơi ta ƀuh hơdră tơlơi anai. Anŭn ih dưi ngă bruă, anai tơka ih dưi nao bruă prŏng. Anai nao lĕ ta pơdah kơ tơlơi arăng ruă tơlơi ngă sat. Pô dih nao brơi ruă tơlơi ngă sat. Pô ƀu pơdah kơ tơlơi mŭt đĭč nao Yuan pia nao đĭč dŏ ta kiăng anŭn. Tŭ kiăng ih thâo kiăng tơlơi đaŏ đôč. Arăng brơi tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ brơi, cộng sản ñu brơi mơ̆n tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ kah cộng sản kiăng mŭt pô ñu kah ñu. Ta ih đaŏ hơjăn ñu mă. Ƀơi anŭn yơh ta kơƀah. Anŭn ta rĕ yêu cầu abih bang bruă tự do tôn giáo đôč yơh ta kiăng. Tự do hiư̆m pă nguyên nhân lý do. Ta hmâo khŏm hmâo phŭn akha. Tơdah arăng tĕ ih tự do tôn giáo ih, tổng lãnh hội ih, tơlơi nhà thờ ih, nhóm ih tơm čô, tơm pluh boh sang jơnum ih quản lý sa čô mục sư. 50 boh hă, 30 boh hă, sang jơnum ih. Ƀơi anŭn ta công khai. Anŭn kah ih arăng dưi cấp ih tổng lãnh hội. Mơ̆ anai tổng lãnh hội anai arăng dơ̆ng anai đaŏ brơi mŭt kơ Yuan. 10 boh sang Yuan, sang jơnum quản lý mơ̆n, samơ̆ xuất bản tổng lãnh hội Yuan mơ̆ djă. Anai Campuchia, tổng lãnh hội Campuchia mơ̆ djă. Kơ ta ƀuh mơ̆ ôh tổng lãnh hội hiư̆m pă. Kơ anai kâo tŭ ih arăng rơkâo djai nanao kơ ta. Arăng pơkŏm, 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 ta ƀuh yơh. Met wa khŏm tŭ pơ Mi, nao pơtĭng brung Yuan kiăng tui, nao pơtĭng brung kơ Yuan kiăng tui. Gĭt anŭn. Eo kâo, eo ču ñu kiăng ƀơ̆ng tơlơi sel đôč yơh. Brơi met wa ta thâo tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ôh nao tôn giáo, ih tŭ lĕ ôh, arăng brơi tôn giáo, ta lah ta pơdah lĕ soh sat Yuan, Yuan dah, Yuan huĭ tôn giáo mơ̆n. Tôn giáo arăng brơi sơdang kiăng ră anai ană ƀôn sang ta thâo hluh kơ bruă kơ abih bang bruă ta kiăng kual hơjăn. Tơlơi đaŏ ih khŏm mơ̆ ta kual hơjăn. Yuan ñu sang Yuan ñu, Đê ta sang Đê ta. Anŭn yơh. Khmer sang Khmer ñu, Campuchia sang Campuchia ñu. Hmông sang Hmông kơ ta liên quan ta. Ñu kơ tôn giáo či. Ta kông kiăng ta tổng hội đê ta kiăng, anai yơh. Ta ñu mơdah lĕ abih bang ta pơdah mơsĕ anŭn hiư̆m pă thơ arăng lĕ ta, anŭn kah ta ƀuh. Anŭn mơ̆ng hlâo kơ ƀuh anŭn mơ̆ng hlâo dih pô dih nao mơsĕ, pô dih nao mơsĕ, pô anŭn pơdah. Kơ anŭn kâo tự do tôn giáo nhân quyền, tôn giáo nhân quyền 2001, kâo thâo jing. Yua kơ ƀu jing. Tŭ bruă ta anŭn pơdah ƀu djơ̆ jơlan ƀu jing, arăng thâo lĕ ƀu thâo. Pơƀut kơ ta ƀu kiăng anai, pô dih nao mă kual ñu, pô anai kual ñu. Samơ̆ tŭ kual lĕ ƀu thâo jing ôh, bruă hiư̆m thâo jing. Pơ phŭn akha rơpiăng kơ anŭn lĕ. Hmâo ih kơ phŭn kyâo akha lĕ hmâo. Hmâo kơčŏk ia, pơ mŭn ia tuah lĕ ƀu hmâo. Hiư̆m ta jing lĕ. Đa lĕ tơlơi đaŏ lĕ ta nao sa tơlơi đaŏ lĕ ta. Nao tơlơi đaŏ anai ta ngă bruă lŏn čar. Tơlơi đaŏ lĕ ta kơnang bruă tơlơi đaŏ. Lŏn čar ta kơnang bruă tơlơi đaŏ, lŏn čar bruă ta anăm čuk čơlĕ ôh tơlơi anai. Mi ƀu ñu mơñi iâu Mi. Pô dih nao gŭt, pô dih nao gŭt, ok, ok, pih. Tui ñu ngă anŭn lĕ bruă ih djơ̆ anŭn lĕ. Ñu pơhiăp, ñu ngă bruă ih, ñu djru bruă ih. Anŭn ƀă, anŭn mơi ră ruai ruai anŭn tơlơi čun lŏm bơni abih bang ayŏng adơi met wa khul ƀuôn sang. Tơlơi ruai kơ tơlơi hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anai brơi ih ƀuh kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta anăm dah anai. Hăng tơlơi mơthưr, tơlơi ră ruai, tơlơi ră ruai kơ tơlơi kih kơ tơlơi phiăn tơlơi đaŏ. Lĕ lu mơnuih kơ tơlơi čang rơmang kơ bruă anai lĕ kơ thâo jing yua kơ ƀah mơ̆ng ta. Yă jơlan pĕt kơ thâo djơ̆ ôh kơ tơlơi đaŏ anai. Yua dah đaŏ kiăng đa krăng đôč, ta pô ta hmâo jing. Bơni met wa khul ƀuôn sang khăp yơh.